Koliwaito Limited ere ang'e na Cooperative Bank Ndizi TV bono nigo yakwa ngwairerie na gukoretro bukori bwaye ang'e na sore. Je, umetafuta mahali pa kujifurahisha? Hapa karibu. Nasikia kwanza kulipa ni pesa ngapi? Hapa hakuna kulipa. Una uhakika? Kila kitu ni bure. Na vile kila mtu anasema kwamba hii hoteli watu wanalipa. Hakuna kulipa. Kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake, upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vidimbwi vya watoto, kuona wanyama pori na kujifunza historia ya jamii ya Mkisii. Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo, ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule. Kila wikendi tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris, au utupigie simu katika namba zifuatazo. Camel Park Hotel, the bride of Kisii. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Miyabana mano mwancho muleo Ndizi TV na ndini mambingi atokonya na sembeo anena sensemeli yeri chiko entwacha kana ke kurujinsa 12 twasuka twaenda magaseti lakini maona chinsa ichekire wakile class studio asimambi yaboniga nego tujuwo kwanra ninkiri chiko limineti osedi rirengete asito bijito gutwarakira rituke wikiri anene ntwa kwandete igoro yamangana ye family osenyuomo amo neli chiko tukara kwando atana ngaki nyuomo neroro achita bwete njiro ngo yitoro koli kapo asini nikolende na ile libale bana ko kwarigania asemambi yaboniga ochake obe 90 mpaka mwezi yeno turasense mu mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News digital boga sense mu ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News onya chinga kina bago tweet @Ndizi TV News entuskina ego ikomwe lekere kyao ko sidi boli awara ko boli wakiri na bago tuma gwetera se namba eyira se screen ya urabu ya 0792192834 ne namba yetu ya studio asemambi yabone chushouta nerole maiga ye kamera kwene kuna mali wine chibi chago cheira senjera yabene igo minetina ne reproducer ito asemambi yaboniga wakiri ge wiki ya ere gesotararana njengo ndamurekira lituko lakini wakiri ere eiki ya ere abanyoro wakiri twanyora bagani ime aba mashabikita magani bono nabokora akora introduction ora abakwani ora abatebianingo ndito mago chaka asenjera yabene karibu sana wakiri Mbiamono karibu Mbiamono omwanjo moligerio Ndizi TV eyoro bwansu bomugusi oyakoro kwanga Hilary Ongori Tom. Hilary Ongori Tom is an advocate of the High Court of Kenya. Ngokolega si under Morongi and Company Advocates to wate chobi setali Nairobi na mono igaiga bosongo yaito igaiga bosongo gusi. Bia sana igo mwanjo mulenu wedeneto na wakili Hilary Ongori Tom asemambi yaboni ikatuko kwanira amange asemambi yaboni wakili rie weekend ntwa kwandete igoro yenywa mamo nelichiko anatokarana lichiko ndianjerete enyuomo na ande bintombire yanjerete bitumeke asenywamo ase ense yeito ya Kenya mbia tunyuri mwanju muri nanga enyomeye ne rinse yelichiko wakili naboto nabega ni to inyuri mo ligereria nga amaene enyuomo ni geigekire aselichiko
naande twarigirite tugateba ng'a kere nyuomo ase chinyuomo chiri isano twarigirite chirure ne richiko ria Kenya yaitu chinyuomo chionsi goika chirikigu no moriki bwe chinyuomo igo chinyuomo chionsi pia chisano twatebete nyuomo entang'ani twatebete civil marriage a Christian marriage a Islamic marriage a Hindu marriage ne customary marriage echina chinyuomo isano chige kira ase richiko naande chionsi goika chirikigu no moriki bwe chinyuomo biasano manjumeri go bono richiko ni go rira ase nyuomo bona goika enyuomo yerikiwe ase richiko sinze yerichiko tukatebana abandi na baranyomane miaka 40 miaka 5 ne bere lakini namparali kibu namba bwati kibali kiriye ko bancherwa igo banda mbanyoma ini igo nyuomo te yabo ko nyuomo te yabo nyuomo te registered igo nyuomo te yabo igo nabantu bamenyetamo come we stay lakini igo tali recognize ase richiko they recognize ase richiko wakiri bano ritukurere twataka turarigiriri ibere iseto turaenda eyema seyemo anene tumagusuka gojibozio anene kare ritukurere twataka turarigirira mangana Christian marriage na mangana civil marriage mbia mono na rayu eikiria eta ntwarigiririe customary marriage tukaranki getakeire tugateba ngene nyuomeria gokorwa korengana ne gekorukio okore nyangi usino mugusi usino mogere korengana ne gekorukio onsikiri turatwara asense itu yake rero tugochikurigiriria ase chinyuomo chire chitigarete eyu tubwate Christian marriage eyu gokorwa ase korengana ne dini edini yo mukristo oli otaeta gokore nyangi na ende turigiririe nyuomende korukunge civil marriage ne ribono mogokora igari ase muriki bwe chinyuomo ase mostly probably tokonya gokora ase attorney general's office nabo tokogenda rioka tuchiko chirigereri lakini nende bintu mbiro bike go tuebete kurigereria so go introduce ya topic ye nyomo ekaro tu introduce last time egento ngaro tu atagere kurigereria korokunga ki duration ya nyomo engaki ngana ngaki nyomo ekoba enyuome ekoba paka litanga ni litokora ateba ase kanisa goika makweli goika makweli makwena ara ukara batana ine njiremo enyuome ekoba goika litukoririo konyore divorce certificate kwarari useka roko nyori ndo tokorokanga an annulment certificate ine arabone duration yenyu annulment certificate eli wakili annulment ne terminating aki okogende se code watebie coding aki kurulinde lyons nyomo ya lingi gaiga ngochi tori kurigereri ngochi tori kurigereri annulment ka to kwa ne disputes chenyuomo to chakire Christian marriage to chakire kanisa bo Christian marriage na ndengo renginga umurigereria na abantu baminta bange bagusi wansi omurigereria onde bwansi ngorenga gwatendi kanisa nyangi ye kanisa bango jere na bango jordorugochi abanyo moiri okorire gwachire se nyangi eyu igo abantu babugate obumanyi boka igo igoro nganga nyangi ye kanisa yokoraki ekoba but rero tutete guchikobeka bono kuzo chikurigereria gochime mono nganki keganeria se enyuoma ye Kristo ndege tang'ani aba batagete konyuomana twatebete ng'ano musacha n'umuku ikyare katiba ere goteba ng'a man and a woman abui mbatakeri kurwe ng'ano tokoroka ng'a notice of intention to marry ng'anto bwate kerengererio gochiokoreki konyuoma notice ye iga ekorugu gochiese registrar of marriage usoro muriki bwe chinyuoma notice ye karo koru nkigetakeri gotoka ase notice ye amarieta y'abantu abatakeri gochikonyuomana ase bamenyete kwarori emiaka yabo abaiboli babo ng'ai abaiboli babo menyete nande kobwa mono ingas kibaba kora nande kobwa mono status ye muntu yobono gochokora okore nyangi status igo umurigereria dominating aki no muntu otanyuometi uyore single ikiara abantu bono batakere goso ese nyuomo bali batalibwatie nyuomo nabo konyora muntu no mutaka no goso no muburaka oikarwe death certificate for example muanjogo sirire na no tate ko chikoso ase nyuomende one of the requirements chikotoka ase notice yiga goikorwe death certificate ye onye for instance bona ase gente ke go se mu divorce that divorce certificate ye marriage ri ende kwa bwate goiketo ka ase notice ye ekaro kwa rule notice yiga area matuko 21 21 days ekaro kwa rule notice yiga bono muriki olio bwechinyuoma na bwate libaga lyo gotanga ase nyangi nga nyagete mbata ete ko nyangi onde naro bwate ng'ana anyerete kwarari abu nande no bana toko so ase ng'otokoroka ng'a objection omonto bora na bagoteba ng'aki ni bwate ng'ana onde bwensi obwate ng'ana natakeira nyikia somuliki bwe chinyuomo atebe ng'aki ase sababu ye neye na bondo je ng'aba igamba bwata nigwo ondora bawe kia sababu
lakini sababu ile valid na ende abwese Christian marriage ataraji goikia actually say the register of marriages omuntu mutangani kabisa goikeli gwege ntekyo ge kurukunga objection no muntu lyo kurukunga officiating minister omuntu olibwe kanisa omuraibwe kanisa eyo oyo gukubwata ni yangi eyo na roko ego mangana ya na enda mangana ya goikabe kalikire in writing ogonyali tali oliki sababu na nginda tene ni nyange yo kigeko garanta te gotene ni nyange iga ekero objection ya iruo no mu pastor oli so muntu oli gukubwata ni nyange iga omuntu obwate li bagali ogotagarira bone ntokoroka hearing ya objection no mu pastor yo karaki oyo gukubwata ni nyange kwarali na ende bono lichiko niko lyotebanga ekera nyorire this objection natakire ango ibwango kotegerera amangana yo muntu yochire goteninya nyange igo natakire arete atakire determination yakor within 7 days kuriri mu ategerera mu ikaransa ngango tegerera muri amangana ye objection yaba raised a decision yatakire ko barenda within 7 days asobwango mono lakini oyo iga nando gochiko officiate nyange iga nabwa to bosubire kara nyorenga mangana abeira mangi ara manga atategerera bwango na bara imuka tebengaki na a postpone nyange atebengaki mangana atokira ara mange igo nyange ya renge gochiko batalikigete na talikigete bona tuanyetene niri bake karo turategerera ngani bona ga kero muntu yagore ko objection wakil we catch evidence kana mandari kana yayo moswati yo kore nyange ngaki evidence kibono bira ene kibuna yaya kenteke omuntu nabari mukache no bushahidi ngaki omuntu yiga no murugi ona nimbo atabake certificate na ye marriage that is one instance gentara areta tebe atake gutini ni nyangi kwarori kosinare atobo shahidi atebe ngaki omuntu yo tete gosoya si nyangi yiga no gotete gokora na nyangi tally of sound mind birangera bya mbikraniti na ndo nyorenge one of the parties tamanyeti igona bara arete report ya mental health atebe ngaki muntu taikraniti birangera igo sababu ne chinyinge korenga nabuna umuntu ara arete ngaki tatageti nyangi gendere kubwa mono chiko challenge okobua gosoko nyara ku muntu liko soya senyu soya senyu anne ekero bakirito to kwana neli na abantu baro bakorenya enyangi mono na basaye barenge bachukunyoma apart from ya abantu baramenye ne baje meto bate enyangi egora to atarende ekegora banako ya abantu baramenyire bakongire nero lakini yende nere egora tendi kumono osina richirwate mechanda sinini omuntu bono ose barengo bosani murano mumura na mosegeya ikiri musiko rore muntu tari serious omotigire obono je kuna aya onjimbo bono origire nyangi ineta kero montaña teneni etererichu Marriage Act section 76 ngokwanirere igore ndo tokorokanga a promise to marry ngana go chigire ngani nje konywa ego tebanga promise yunga no chonywa mumuntu teli binding waral ego sababu yoko tebanga ngana tebetyo ngoja kumonywa mande ngana ndinachire ko genda bono ngango nywa mande yondo mutaje ko teninga sengejo namo chigete ngango mwana namwanjete ngomo korade nyangi nere go sengoja kumonywa mande teli sababu yoko koraki yoko tenini nyangi ndare de bichare nde twagire nere na abono de evidence bya nebi gechi ya nte go nyari kan te go tenini nyangi sababu ikajito gachire boronge chigo tenini nyangi mono chigo deal into ese capacity y'omuntu lyo karaki konyara gokora nyangi bisan SSM yeri chikera sinyangi echi wakil pastor overshed enyangi chinguru echingokomwa chinguru echi aire ne lichiko lichiko na liri mwata chinguru lyo gotegerera egento gekorokwa gokora enyangi eyu konye bwatani oroje nande mono konyora nga chikanisa nyinge kare kanisa registered nkwaye gubare nande ebwate officiating ministers babwate license omato muntu yo gokori nyangi kanisa goikatu ari license angelo ne serikali na ile kibali ne serikali gokori chinyangi igo ne kanisa eyo nyane by extension ne bwato bosibuli bokoraki boko kori chinyangi igo muntu yo officiating minister go somo pastor yo iga chinguru ne serikali nyane ne kanisa yaye ikyare nyangi ni ge gokoruki kanisa
Bisa wakiri katwendete manjumuri ni na wakiri la Ongori Tom katwendete kukwanda iguru ya mang'ana yenyuomo amo na mang'ana yenyuomo amo nerichiko kiara ntone na chinya enyuome nyinge wekebwa atirichi kitaba tirichi ke itari nyuomo akitwa dora ligeri korengana na Act 2014 Marriage Act 2014 na ya itediwe ekatena goikarichi kunya likobwatiwa sensemo ye marriage osenyuoma sensito ya Kenya ibodi ura kan kobo litomi gwetera sina mbira seskini igura wirinde wakiri no ara studio atutebye atobosemi yani njere yamo yokwigora lichikeri twasuka go chibosio bono wakinga irinde kurwera lindwa tena a Christian mahali ejeye nigeta kere koba osinyangi nyingi Kenya gosoko nyuma na Kenya utakere koba gatyo mokungu no mosaje amangana yo konyuma na the same gender ayekorwa aneka to kurere koti ya mayetiko controversy ya mayetiko bakurwa sikambero mbia mona seli boli Brighton lichiko lya Kenya buna to ikarasti gatoko gosoria mang'ana yenyuomo boni gabuna to kugamba iga tiliri ko ruibaga dia abantu bali babwate to nga same sex batware nyuomo ekatiba nyana na lichiko lina lya Kenya goteba ngaki enyuomo ngati y'abantu bali of the opposite sex ngokwaniro na begokwana igo na ende ichiko linde tiliri Kenya ikalikorete ikoruribaga elinde chinyoma chikoreka cha same marriage obo Tanzania obugwate banande ntwabukwanete ngaki eliende wiki lakini twakwana go chimita tatu kwanera Supreme Court ya ruo okonacha ali mutienyo kabere bo mwako yiga egotebanga abantu bali babwate bagosegeta gose bagukwanira mang'ana ye chinyoma chi jinsia yemo babwate bosibole bwo associate kwarari wogo sanga mang'ana abo ose kubwa mono ko registered na ende nabota kedo koligelinga okona chakolini go kwarwete kolengana buna a board ye GNGO ya ngete ko register ekiombe kiki abantu abo bagosegeta mang'ana ye chinyoma che jinsia yemo kwarari ekaro bangete ko registered na libono bajide court ko challenge ngaki nkito tali ko registered ntubwa to bosibole bugo chamo na gusanga mang'ana ito una abantu bali to gosegeta mang'ana ye chinyoma chikorete cy'abantu bali be jinsia yemo kwarari bono ekoti ekari achi kuligiriye gentege kuruye high court kuruye court of appeal mbake Supreme Court yanyene bonsi pichi court yichinjita yabatenga ki lichiko lya Kenya tiriri kwalao na magoso na mamojo kokore nyuomo yo musacha no musacha guso mukungu no mukungu lakini ase chikoti chonse ngento cyari kotabanga ki abantu aba bagukwanira mang'ana yiga mbabu atobosi boli bwo gusanga mang'ana abo the right to associate na ande bo igo bakamanya kotabanga ki esababu yenjire ibagwa associate gose birengerere bya birego mbiri gotanga barabuko ba registered bunekyo ekyagera gento board yali kwanga ko register ekyombega nesinge cyabwatiri eta gay and lesbianism kwarari LGBTQ ekaro angete ko register gatabanga it is discriminatory ngayo no go baguli gwete asoko kanu ngaba registered but lichi keli na no Supreme Court yanyane nete ebete categorically ngaki enyuomo yo monto mosaja no mosaja go mukungu no mukungu mamincha yelichiko iga asinze ya Kenya Agino controversy onera abuna already abantu abakwenda asi ikigambiro tete koba the cheat gombaro ego de gombaro kero mbaroro lakini ndende chiko ndiri eti bagetu ebono yo lakini naende Brighton muya nande twara ebuli nche bono na nche ne karengereri kiane buna hira ekaro to koligererie gento to koroka the laws of nature nje tinda nyora as a natural other natural one for example ne minyama tinda ramangana yo akora akobaro kubwa mono met science ngo ya bantu bakorira ubutuki mono lakini tinda ramangana buna ya gagoikira okonyora ase minyama ge ebintu bune ibigwa ape igo ase ndinche nda tabenga ki the nature the law of nature umete bintu mbira to kuri korangana buno botongi nyasa atongete to draw inspiration korwa sabiri to ebolinga ki abantu mbara bagoteba ngaki yaya ngayemba bwato oseba bwato usiano musacha no musacha oso mukungu no mukungu nto bwate inspiration from nature itself nge bintu bide bingo nyarikana bi tibiri ko nyarikana igonje ni gonda atebe ngaki as much as abantu bwato bosibori bwo korengera na gukora mangana abo ebosiboro obuo chinsa chindo ga kuboligereri boronge mboli konyora omusingi as natural laws
Kwara ase tomenyete ase bintu tomenyete ase chombe chingoko bintu bune byonse pinya satongete ntorarora gento bune kia okora eko nje nabonda tebe nande ntari ko bwangaki obuno botutukano bwabe obuno botutukano bwabe. Lakini wakiri ingikia ko garaba Kenya bamwitikuira Supreme Court bobe eto twanye bwate bobe ose nirina barabara batutebe tuya ose asina nare ekosuni ego kaya toirania association hande ya toira na ekengerema mincha pono which is which siasa nera abwe nyinge naende korokana nga obotutukano mbotoke karato gotebi nga mbabwato bosibuli bwo gusanga nande natebe kona negative nande nande negative maite nande nabole tiga iga nga turanyora barogi batagete ko register group nga batagete gusanga osaba ibi mbabwato bosibuli bwo gusanga osaba kurumia abantu batuchandire ense yaito na corruption nga batagete koroshia kiombe kyabo kyabakurumi barabunto batiga ba register kyagara mbabwato bosibuli bwo gusanga abuno Supreme Court itakeire bole interpretation ba barabunto batiga ba registered osento tebe Night Robbers Association mbanje ruba baba registered kyara mbabwato bosibuli bwosa mangana bunayo na mangana aga niriko chikoligererwa naende egento kyagerete abakenya bakabwata decision yeiga na konyerusia magoso. Kenya is a religious country abata abange nigo ba subscribe to chia sedini eyu etaliko koraki etaliko somibo. Lakini korangana wakiri ento arate konya ukwana richikeri to noane kansa njibwate richikori yabo ekansero yakore pati yabo bya asokwana kuna noane 20 sa de bi koboro korangana kanisa nero ndatebe nga ekanisa ero negenete kugikiria mang'anayo naone rio kona joku gwachete chikanisa chinyingi abarai abange be chikanisa mbaye sogetie na goteba nga yaya amang'ana ngabuna aya iga nache kore to bututukano naende nachache kogera tusinyuko kore ndo togoroka procreation kwarali igo continuity yo ya mwanya bantu ekaro to kwala mang'ana ngabuna aya according to bune kanisa abarai bachete bagateba neringa ki ntorigo chikotwara gesaku onya mang'ana ayibuna ago chikogendera naande it is a threat to the family kwarali ekiagara bona karo musacha no musacha onde bako bamo ozo mokungu no mokungu onde bako bamo igo egesaku ngeri go chikotoka yasenze me ya Christian marriage twere to kwanda eroni igonero ete omuntu bosubure tokwira marieta aberaria asirije choba ntu akwanete igoro ya egento tokoroka nga chinyuomo chirio kabo mukungu yo mukungu yomo togateba nga ki chinyuomo yege Kristo civil marriage yani Christian marriage civil marriage ne Hindu marriage eyu ne nyuomo ere gati yo musacha no mukungu ya maboka iga karo tokokwanire Christian marriage also tokoira abantu babiri eyo mukungu no yomo ko iraro uchikaba umwanjo basenyuome ya Christian marriage ega tokore iga aseseme ya mangana yedichikotana every adult has the right to marry a person of the opposite sex etu akwanere agine kengeseketa ema then based on the free consent of the parties the consent ene areas chipati consent no possible we kwerua goteba ngana anchire utaliko betereri yo madara gagana mbora go ikambo it is based on okuigwana wega moigwana egente consent no gatenga ki na erule nchiko nywa mwana swandu so ntasegetiri na onde bwensi na ande nigo na arule libageri nchiko kore nywa meyeiga korua senkoro yade ntasegetiri na kende gyonsi ntakaniri go senta kore kende gyonsi ina re consent yama origana nande na parties to a marriage are entitled to equal rights at the time of marriage during the marriage and the dissolution of the marriage embu ya mwana ntu akwanire gente kibotambe ga iga korua matuka maega tu atebete ngaki omonto ekarore senyuomo no bwato bosibori boisaine ririmo gosoe senyuomo kare nyuomo egendrete na kare nyuomo iraira no ari tu ari oteba ngaki no na karota ore former spouse no ore entitled konyoresha mwanda egono wakiri gato ndrete ikero esekingise kigia equal parties mbagwa the equal rights at the time of marriage and during the marriage and the dissolution of the marriage lakini korengana nebe kireso korengana no mogusibon mbiriga bya divana mogungo agno monyome nyangi oikago sikimuno muzaja nande aenayo motu ebintu binde na erebono ikabe jini yako equal rights yeji equal rights soma etege ndongera to min bakara bago teba equal rights
mono talinga bamini tinga barengane ya metera baito gwera barengane obosi bole boli babwate mbolinga ki onde taunereri onde kwarali mbabwate obosi bole bwo gokora ki koba entitled to that marriage equally asekendi yonse geta kere ko tuka kurwe se marriage mbata kere okenyo lakini bone karo goteba nga Kristo nga goteba ngo musacha goseke gusi now that takes us to a customary marriage lakini ese chinyomo chonsi yipito kokwanira kikatiba mbabwate obosi bole ngaini bali muri ese nyomo naenda listwa twalenge kokwanira igoro ya objection ye karo ya very raised karo ya tegereiru umubontorio boro mu pastor na bako teba ngaki buna na tegereire genteke aru kona chakwa ekara aru kona chakwa umontorio taga okiri no kona choku na bwatali bagali kona cha appeal ochiese court within 14 days koruko na chakoli wakoreka agenda se court atebye court nga tingisa negitino kona chakumu pastor igoro ya mangana ya iga objection ye tindo chinga nebwata chingu elinde court ye chiko karaki chiko na changanki ya karaki yako baroro nara kubona no areme yumurubira tena kwandi gwakiri kabisa hera tena ingekogera chinyangi osinyoma je nyangi chikora chibwate mechando menge kubwa no nyinyi meichaka waida ndiye kitura mwendi wakiri raza na chinyangi chibwate mechando ningi gekarko era bos kuno korora kwae na bukora bakorora kwa bantu abange naende bone selichi kolyo lintu togori lingaki binto biganiri sironje chichiganiri gotokaroro elinde enyuomebe ichikondire gotebinga ngakyo gocha komenya gabu osenga mechando ngakyo gocha gokora gabu egento maybe lira gotebinga kare mechando ya tokire na bobwateli bagali okurwe senyuomi kare mechando yabe ekere bono muntu bwe kanisa tegere kurwa senyuomo un pastor ku initiate bono as pastor kura jakira na bono generosity ekaro to kwande gura Christian marriages ekare mechando ya toki dichikeli gotebanga abantu bali bare senyuomo ino musacha no mukungu wenyuomo yege Kristo mbabwatali bagali tangani yokorigyo bokonyi kurwa abantu bagakora mediation bateme ko bakwanira linde bateme ko koraki sort out their difference ekaro differences chias nyibas nyiruko igwana bono mbabwatali baga yogokora mangana yogo koraki yogo sanso lenyuomeri ingeba ujakira chinjera jogo sanso lenyuomo chire abono Christian ni ya Christian marriage na ndo tutaraje kwana chinjera ngikiragero sanso lenyuomo yege Kristo bona nabutora on dochenga bona we are going to kwana igoro ya mangane Christian tutabe igoro go sanso tutaraje kugenda asisibo ngikiragero sanso lenyuomo yago ugotomani adultery it was one of the grounds yo gobeka gokora ngano taito sanso lenyuomo omuntu gogotigana kugenda ataliko bamonaye emyaka 3 desertion diji kuna bodi wegete umuntu agenda pi ta toma etio so muntu yale mora avera nere se myaka 3 no bwato bosiboli bugotaka gosanso lenyuomo iyo agini aragenda kinyo manyana asakale no manya asale onye muri nere onye muri nere kabirengara desertion ne linga ki ochire tako tebete no sababu agochire naende timurarana na kobamo buno mukungu no musaja ase myaka 3 no bwato bosiboli bogoteba ngine ground yo karaki yogo sanso ebana Christian ndo bwate ngo tokorokanga cruelty umuntu agokorwani nabona togocha twakwanira mangana gender based violence umuntu gogoita gokorwani gokoretere mechando otali okomore gosogoita abana benywa meju eyu violence cruelty ene sababu isaine yoko tebanga kit ntagitiko gendera kobere senywa me ningane tingoreki ni sansori alafu chinjira jogo sansori enywa me chiraroro egente getangani pirichi kolitwete arrangement to live apart nabo moko twali agreement motebenga ki one njira twaligirie enywa me yeito tigatora amenya kando ukorego abantu banda tenga tiganda ndanda tegererie birengereri biane mbe ko mutu ne tulie manya korra mangana ngakya kare akoba ine njire ntangani mogorekerana arrangement to live apart orekerana ngabona ne ndoje nga yaya nabo to kare nabo to kora menya ka yo bado na mutigere ko musaja no muku en number 2 to kwande ndokoro kunga separation nabo mo apply to the court eba separate for a period of time Morigana ni miaka ebere kosino mwaka yani period iri maranga aranarenda anywa musikaro sanyom ta ko nyara ko nyumu kyagara karo during that time karo under separation you are still a wife and a husband
to that marriage. Eyun Mondare separation. merere kabisa. Eyun separation. Akarota gatabono gojigo soe senyu amende ngao nere gotolete senjire ite agatatu divorce. Divorce bwana. Na no maite se Kristo chikanisa nyinge njiri kwen encourage divorce abantu ngotema bari gukwaneru lakini rende lichi kondi rwete liba ngaki okorra mangana itu akwanire no bwato bose bori bogorigi enjira yo kurwese nyome yo. Bia sana no alega Evans Mokwa korwe momo saiba keroka wachino alime matengo mondo korwa se hoteli ya buga na onde ime yumuroberi buna botambe hatamati no araturigeti bia sana asemambi ya aboniga wakiri Brighton na wakiri moboli na abali bako babirori ase enyuomo yege Kristo egasi yabo ngayekorera ekero mwabeira ase nyangi ekero I think witness ni egasi yabo ndeli wakiri ase Christian mbuya mona ase Christian marriage lilimo ko enda kokore nyangi bona butrese kukwanira about signing of the certificate of marriage lilibona mwa ikire bona mwa mwire ngabona kere gento kyabire tayari mwakorire nyangi eri omuntu oli ogotenere nyangi oyo oro mu pastor most of the time nero kurangiri abali bago kore nyangi basainie document yeli a marriage certificate mbata kere gotwara two competent witnesses abantu babiri ekaro ba sainiri barabuno ko bakirori ngaki ya enyangi yakorire yabwatani wigento bago submit ne ibande byabo chikopi che ibande byabo ngaya ntwa witness ti nyangi ye nyagete babwatani tindo chinga naende kerengere likende ngero kire akaro ba kore ko bakirori nganaende ngamba bugate gasinde babwati ya mbago twara gasinde yesana bwakire byambori bwakire na asa mangana ya yechinyangi ne rasima abantu babekero chipete ese manyererio nena bakara ko boli mbu ya boli jiko trigo kwanira mangana ayu lakini ase bumanyi boli manyete baka igoro ya mangana ye nyangi lakini njiko ndio de ligo kwana igoro ya mangana ye pete edini umaite ntobugate ka kwana Christian it ntobugate very many denominations bona igo engane yu akoboli ye pete ego era abwati ne kanisa yu ekobade kanisa ichikanisa njiro chiko tebanga ko beke ruwe pete njiro chitaligo kare jego bego no ko chora ku muntu ngoro iwe jikondiere tena bona jikondiere liko kwana igoro ya mangana ye pete lakini kalto kwana iga ijikondi liko kwana kini kalto kwana traditionally okay wedding customary abangina karamba kabekiru bitinge bona ndi bakarana kalto gocha gene bitinge na bokora aya nyabende na bakabwate monto no mukungu oli asaka na bakora na bwate monto ntoire na etwada butete kurwali kale gona gocha ku Christianity wakini na botora ali umaite kine gekuru na mangana ye beto umaite na mangana ya ajete na basungu bagusimba abwate gekuru kiabo yo kumanya ngoyo no muntu le mwaye no yo no munyaruka ngore nginga ni gekuru kya go depend ni gekuru bono kyo muntu no na bagere babwate njira abantu bara bari kurusi kwa maino abantu bara bari ko kore rupinte binge rinde kumanyira ringaki oyo no murugi bwo muntu no yo no munyaruka oyo no muntu ore senyoma no yo no muntu utali senyoma bia sana manjubani ono wetena tanda tanya kukwana semambi ya bana ndero tuma uchumbe yao pia bana sababu batanda tutubati kwetera sensemo ya online nimbaro chekega ndisti bawe besho beshae Murwani George ningoroche kwetena la korok de kabisa abu fikta no alime yomuro bia mono yanda kuboli boli ya uraga ni kuboli asenyuomo katukure ligoro lichi kunga kirire asenyuomo to kwanda mangana Christian na lichi kodolio na karoji okora enyuome ya Christian ka register of marriage simanye umupastor ujo kubwatani ngakondo bakuru ritande bakuru kwa officiating minister ritande bakuru kusini ne virasi nini ritande to kubaruka ne birengo dinyorande lakini officiating minister na bwabo karo ine sema ikasa tu naturalire mangana sifo amaswali ntuma kunyaboli baadaye karandu bato ma ikwenda lakini wakili katutara nda semei karo jing ikatwara kwa types of marriages nire ebwete yende ko jonse jireko chinywa chonsi pie chirengaino ne baindu ne baislam ne ba chirengaino ne nyoma asili chiko chinywa chonsi chirengaino monte ora tebenga bona ngenywa getere era nene ko bweyende ya chinywa chonsi chirengaino possible chiko de Christian dinero chonsi inkotwara jidawali ego sio kwa kaneni egentegra creo que enibo nigere under the law of Kenya gosine lichiko ase karokoli marriage act ekaroko soma igoro ye gendo tokoro kanga Christian marriage asita yo kwanete Christian marriage igoro ya dowry
Agenda to yo twasunyundu gana. Bono gento gego chikiaba nek. Ase to kukwana customary marriage. Ngokwana bali silichiko. Ili marriage act 2014. Ngokwana bali nga a token of appreciation. A customary. Customary marriage. Nyangite bwa dia. Customary marriage. Ase Christian marriage no so me act gali chiko linya lya Kenya. Ndiri kwana ngani. Lakini bono kolengana kolengana ne enaro yomugusi nabantu buna bantu bako they were appreciated buna bantu bako menya nire buya abantu buna bana lire ko bago appreciate igo asa mangana ya dowry ni gonda tebenga there is a fusion ye akonyora ngabona umuntu ni marriage yako chokora ni Christian marriage lakini ese ngenjora ndo umuntu no mugusiare na ndo lenga linga goika twakare ntwakane lakini akarongo soma boli ase Christian marriage asere provided for mbakwa ni timangana adawa diaro tai ingegera wakire gardo ndeta ko so adore sivo no en customary ali wadero ni bwate na token of appreciation ingia basuba ingi so bomo de bata appreciated na intugusi ingi bata appreciated massage ibono ne custom yo mugusi go se koro kyo mugusi nga umuntu yo igo koro ko mu nyaroko bwa monyane kwa murusiriga ali kwa murusi kwa muretiriga iga elinda aje ko begesa igombu yo akere ngambi ya mono bali bunga kiya ya ba chire ba ko lumo omaete kegusi omorugi nero go koro umuntu lakini de bono medeni bala dana tatu mano ita somete sana nayo ko somete wan paga wakir turanda sense maya sivo torrena bwa mate ki pororo na probo sifo nero nererie ngandinga kiyo koru wakir civil marriage nerie go korwa ase registrar umuntu bono gotenenda bone civil marriage ne registrar of marriages kwaro abono mo pastor tayo abono no muntu mosacha no mukungu bakogenda ase obisi ya registrar of marriages batebanga kintu taete kurikia nyoma ya ituga kwaro nero boigo no tagete kurwe notice nero kurwe notice ya 21 days ngaki nchena nyagete no taete okaraki konyomana kwaro igogo ikamarieta y'abantu abakonyomana tokarro go ikamarieta y'abaiburi baba tokarro go ikoko kwanu goto declaration togoteba etokarro ngaki tinda timbua tinyomende ngao kwaro timbua tinyomende ngao ni gonde bachelor ose spinster bagoteba se richiko igo ebinte byose karwa declare na bigo toka se notice neri tukolije go chakokorenya na boy ko bono buno mo pastor abwateli bagalyo konyora objections omo registrar of marriages na abwate nere onde bwensi obwate ngane kare atangasiru ono mo registrar konyetangasa na abwate libaga yokore ogopinga ngaki ase sababu neye tindo chinga nyomene takire okore netakire ko baro netakire ko genda na boy ko mo registrar marriages yoro moliki bwe chinywomo na abwate obosibore bwo goikaransa na gotegerera objection iria ekaranya tegereire kururi tukanya tegerera aruko nacha nganga kiaro rire ogopinga okukore ekara aruko pinga no bwato bosibori bwo koraki bwo gwapili ko chieko tonye tokoleti onye toisani Nero 21 days. Nero 21 days, 14 days. Nero 14 days. Ogo appeal. Lakini nero resolution na mwaya declare register nero marriages in 21 days. 21 days, notice in 21 days. The only difference neri ngaki civil marriage ekoba conducted kiserikali no muntu kwenyetere no muliki bwechinyo. Kwarali. Lakini yegaye Kristo ni ekoba conducted no muntu ro mo pastor oso muntu ro motenere bwese kanisa yeyu ekokore nyangi yeyu na nigeko korukore ngana ni dini yomuntu lakini yeiga ya civil nigeko korwa kore ngana ni lichiko lya Kenya no muntu kunyendera no muliki bwechinyomo teori ko bwati mangana andonsi yage Kristo kende gyonsi no gotegera rwo objection ali karatwali ile Christian marriage objection abeko kore tu sumo pastor yekara akonyetegerera kore ngana na regulations chikanisa kwarali objection yekore tu ase civil marriage ni geko tegeru kore ngana ni lichiko lya Kenya nga nkikere keganirie karo muntu agochokora kokore nyoma na isanirite konyu kore nyoma na ale omuntu obura kiliti mam na abwate witnesses ebintu binga bunebi igo hearings yecho nabo chire separate ekina kiego differentiate enyoma yege Kristo enyoma ya civil ndiri wakiri tokora iguna bono
monto pata tukana usine chisiko kuna babwatani kuna tokora bwango tubwatani uzana lichikindro mbuya mono kabisa ikigende kikwa boliri omoralia Brighton egekoro kunge special license nero omonto okoro register of marriages na abwate libaga lyokurwe special license special license inkie minute enoti netakire kuru ya 21 days kwarari lakini bono kwa tebire bona banda mpata gete kubwatani kubagenda gosengumbu bare ko kwarari chisanje banyora ekero moliki bwe chinyoma aligere ba present application for a special consent to be given nkoligere lyalenga ebintu byonsi ibipiri bitakeire omonto yelinda anyare ko nyoma bikirani omanya kurwe special license igo chinsemo omoliki bwe chinyoma abwate cyokurwe special license chire chinsemo nye ekero omuntu oyo masa abakore nywomo atali omokenya kwarari atari mokenya ekero bonsi batali abakenya kwarari ekero abantu abasinyuru koru notice ya 21 days kwarari naliye konyarekana ngabo natete okoreki kurwe special license number 4 yo mwelio ekere register of marriages akurwe special license nekero enyuome yego chikokorerwa ase atali license kwarari teligo korerwa ase office ya register of marriages umaetona ne kanisa nyane ne iri kibali asali abakorerwa nyuomo goikaye gwe nanjeire igo jikansa asenaro atanjiru asenaro atanjeire igo anda enseme ya mekero special license yekurugu nekero asali yuko chikokorera nyuomo for example tenga ntete kwanda nkore garden nko igura abantu batenga ntete kokore garden wedding etali no ne kanisa etali no ne somuliki bwe we negeti ya kisisiko zode ntete ngende gosinu ufanisi gosande gosen camel park ga linkorere nyangi ya naro goikonyo le special license rasmi echine chinsemo ekero kuligi special license na ende mbuya kwanza kwa bolia mangana ayu na ende bonda amenta iga diji konkururire chinga kyo maete nyome kokoro time cheri tuko gochaka sambi enyuomo goikebwata ni gochaka chinsa ibere paka chinsa 12 chamaro ekinenge tokere siri chiko enyuome ndana sanane ya mgaso erine mangana yoko swa ini president lakini ingie kugara lichigeri ko bawakiri na mpaka za 12 iraita ndende irabe musubati anyu ko enyuome kore kaisi ko yechinga kichire provided asiri chiko umuntu rabago nye challenge atebe ngenyuome ya chire maminja iri chiko kurusa saa 2 mpaka saa 6 saa 12 saa 12 be maro 6 o'clock in the evening gatia buno enyuome ko bwatani igo ekarogo chikolire ndaba isikonyora inspiration from amangana ye swearing in of president umaetendiro alitwa bwate chinga kichinde tokanyoranga umuntu chiro tiani kubotuko umuntu naro mu president murai bwense naro tiani ti kuchinga kichabutuko eliriyo mwaka 2007 namawas ekaraba chikolire katibe nyi kare achikoche bakateba ngaya umuntu tigotiani between saa 5 na saa 9 bakabega rijiko karatu doroje igo naende noona samangane nyuome karato gotebanga goiko monta kare nyuomo saa 2 mpaka chinsa 12 chama goroba igo no so bwasyoku naende rende samangane yegesunte na boto twaro bwo wiyazana Bernard Mokaya thana Brighton and wakiri mbuya mure akurukura nseme ya doa Qatar ateba mbuya na nyira baba bako aba bakubwata ni nyangi tokoro bakundekane amukundekane na nyiri sana mukundekane no mupasta ni bado mukundekane one ene mogita bishop erumbata ndi nyangi myake ya 3 yaire kurmagabu embiasa no machumure karto ndata kumurekera mangana yechumo cheite nyomo ane usiri chingangiri kwanda bakira ndata kutwera kabisa igoro nakiri chikirita kere kubwatiwa wakiri mutata bwatiri chikira se chinyomeji to the civil na mangana Christian ne chinde ngiyo je mabera ko chibosio wakiri mbuya bono enyuome kareta bwate tiri chiko ntu akwanete totokoro kanga void and voidable marriages ekare nyuome tabwate tiri chiko ine nyuome re void na litokora teba na land void abantu bategera na baligere ni maite na land void ko ibara mangana na land void ego nyuomo te yabo kwara igo karota bwatiri chiko nyomo teligo chiko kara teligo chiko baro naende nabonda irili bageri bono go chiko so ase chinjira chinde chogo yoko ende code botebanga nyomo teyo egentongera tokoro kanga annulment of marriages nande kwa gembolia
to nyore bono ngaki nyomo tebwate tichiko. For example, capacity yoko nyoma ntu atebete ne miaka 18. Omonto chire igoro na inse o leo miaka 16 o soira ase nyomo. Yani orengera iringa bono okorire nyomo. Omonto olio abanta abayiga bari ase nyomo yiga na bura nyoro yo mo botamanyeti ngoyo no mwana orenge without the knowledge iri chikiri kota without the knowledge. Annulment ne karo kwa ndese code kwenye tabinga ki baminto nyomo ya renge ga kurulinde lyonsi entiga ngende nyomo ya renge ga ndio ragende se code kota bie code nga nyomo ya ringoro na mbe ya mona karo lichiko litakolitiki litabugatiri kwarali wono tomanya ko genda ime mono igoro ya annulment of marriages kwarali togenda tonyorenga liri mware ko kore nyomo omonto oyo iga mware ngenere niga taikirante ke birengere kwarali lakini nkwa manyete lakini bono goikire kwachire karo goikire nyomo ime kwa manyire ngake oyo taringe burunge igo oiko naboko ndo se koti ta binga ki ya ninta te kwa nali marriage yiga ebe ngantua nyoma inlinde igo nyoma teliko chikotoka abuna enga kiende na karo bono musbati onyorenga na ebwatira neti didi moko kore nyoma at the time of marriage na ebwatira neti no musaja tamanyite manganayo lakini ribono diye karba kore nyoma onyorenga ke ndojo yigana korete na ebwatira na antali ero responsible for that pregnancy abo na jenywa me ina boko okokora okotebanga yabeire annulled. Number 3 ekere consent yetaruli no bosibole boronge taruli freely na boko gande se koti tabie koti ngaki nyomo ya renge gaiga kwarot ekero ndete wakiri producer nira kumbona okwebwatira ni okomontare morito ngogeri nyanketen kwanje to monto nakiri chiko tabiranga ki and the husband is not responsible was the you want to go ngane ro mogaka tali ro responsible na be ko be sababu yuko teninyo enyo amoda jinje birengere erende karombo to nyana moswati na batu mwana lakini bono mwanchire ina bono kumukoro linyango singu nyoma na mole mwana ona bara betabo yo lakini mwanchire na bono abana kinga ko bagetango kyo kore nyoma ntu atebete ngaki ntu ari gotebali ngaki ntu ari kwana mangane omwando abana mbarororo omonto agwanjanga na abaye anjire ngaba na abana baye during his lifetime mbako bagetango kyo kore kyo takore nyoma lakini bono abunando wakiri mbia naro mwaito mwana erena bayi na ba maite meta sa jambara to kwa na bana to akiri kabisa abo maito mwana uno yono ende to jande ko sinasigit bono nyangi ekire to abantu bari kire nyangi Christian oyoro ya bono motongo daga na bana na ate ni nyangi na bara raise objection ate benga ki abana bana mbaliga kwarol but the issue yoko raise nga abana mbararoro goiketegera rubono kwarol mba bwate nyoma nere kwarol libo litangani kweboli oyo igo gocha goteni nyangi mba bwata abana nere lakini mba bwate nyoma nere yo na kitoguri onye mba bwate nyoma nere igo na bwata bosubiri okore bone ngento barachake gukwana ga bungelinga kinga kitogore ndaba abana ne katiba na bono ntageta na ngorenginga na ndabu na bera isiko to enchirengia toje tukwanere bono toje tonyora lituko tukwanera mangana igore ngakiri chiko ligukwana na abana igore ya mangana ya abana eli chiko article 53 ye constitution ego tebanga ki abane parental responsibility is joint of the parents whether they are married to each other or not kwaral but bono gotwara abana ngoko ba impediment gochikokora enya gochikokora nyangi osiko chikonyomwa egento kera atange umuntu oyu arachatire ningelinga ki nimbwate certificate na ere ntwanyoma nete na ere na ndi ntura divorce ngakyako genda igatware certificate yaro nabo agoteneni nyangi naende annulment yenare gukwanira goikera tu within 1 year karo kwalia raisi manganayo kwalia raisi ngake omonto yiga talibu ya taikirante birangari omonto yiga na bwate pregnancy you are responsible for naende kwamanyire bono within umwaka oyo mona yokoreta manganayo akido tonyora DNA ya goru ni ya DNA ando jiba primero mwana omonto tan mwana tarione na bakwanga within 1 year na bogote 1 year go era psi 1 year kwa ile wako genda 1 year it will mean now again tutake tuchikokora divorce anaenda divorce to kokora to apply go chese court kokora divorce emiaka etatara yara ke samwa nyomanete
Oike miaka itatere. Oike miaka itatere umanya korete mang'ana ase ekoti ng'ana otaete gotiga omwanchio. Inge kwera wakiri. Elinda abantu bae umaete nyuoma katiba yenye nekoteba ng'a a family is the basic fundamental unit of the society. Kwarori. Iwesibire. Igeri chikondi taete korendenka. Kwarori. Ama tukayo miaka itatu no kwaye guri bagang'aki no ya mwatwarire mang'ana ndi ngotema muri gokoraki gochigutatua mang'ana ino. Kwarori. Yani guikira bone miaka itatu na bagotebeka ng'ara maene ne nyuoma ina arosire dea. Togo soese nyuoma mwaka oyo moja goteba ng'ano ngabona gwe kwarori ramaene ng'ano taete gotiga omonto. Igeri chikoriru. Ito ndata sinyuoma echi tutesifo na amang'ana a Christian. Abe buri barabo ibagari abondiririe ya sinyuoma echi koreng'ana chiko. Mbatebe na nyame sanjo dari gochi. Bible mbali tindo chingamba kwa chiko ke ndo yoga ko bari organize ndirie notice yeko rugu naende bagoteba nga amaliete abe buri atokaroro. I think it's for identification purpose zili ndo muntu manya ngaki Brighton yo no nyagete na nyagete na nyagete no monyaroko yo bago chiko nyuomana nere no yo nyagete na nyagete na nyagete elinda identification yetoke onyonde ka bwate ngana akore ale atingana iyo lakini ense moya nga Bible mbabwate consent tuate bani naende kwaso ameke bunge ke naende kere article 45 ye constitution a man and a wife baruete consent yeah. So tindo ji Bible bago kwanu seli chikande ngamba bwato bosibole bwo kare bokurwe consent bisa ndo wakinare SMS kita montari ka okorokuna Lydia nyaboke ate abaiga kuboriga ninke kogera mono ase oisokwana no ase kubwate bibande gosikubwate birth certificate gosikubwata passport yarigorika ekomachikogana mama ko barikogana simono kubwatata marieta naro akara kubuna mama nero ko barikogana sidialina ngekoba kekogera ngota kabale ko nandi dorigete na bono njikarigete preton mako lakini mama aria ase system nero bauta kumayamano ndingere pokero kyo naende mono nko kama tamachika tubwate niko twanya ruseti korua se historically we borrowed these laws from the British bali batugambire the colonizers naende mono ekaraba alenge kolika mang'ana yiga bono nga mama over recognized mono umaete mama is definite mama mino yaro maete mbura nere igono ngwe na gwe ekiagera nabo konyora nga ise umuntu to okora to kumumanya lakini ngina na yaro uyu ina nero you cannot go wrong about ngino muntu okay Musa omalengaya ogembo ikoba road inje no motureti inde omokungu oseriwa no mosaja oye ochire asende atagete moiranie aso mosaja ori okomoseria ningi naki lingana elio ndali gambe aote abana erno motureti for example erno motureti omokungu oseriwe no mosaja ochira aso motureti omothe ina bona aseriwe naki akogamba lingana elio omotureti ekara omonto buno oyo achira asore igente getangani matino tatu iboli nga inyuome nenyuomo kie is it a Christian marriage is it a civil marriage is it a customary marriage lakini ndenda baka oyima yatoba no mugambire ndo ekara bona mangana buna ayo atubokire no bwato bosibole bwo kora bwoko encourage parties baache amo baikaranse mangana ayo akore ategerero onye ne customary marriage na bokurangiria bagaka bakore bategero onye ne kanisa nyangiye kanisa korengana ne kanisa yuma tegere kanisa ne bwate njira egotatua mangana yegenka ekare family atwariro mochando kere kanisa ne bwato muroberi oye omochoko ngaki ekara mangana buna ya tokire ngaki tokonya gokora tokonya resolve kwarari ikobona moturete buno oyo karo monto oyo amocheire egente getangani no okora kino gotema gokwanira abantu abo elinde babora ngaki omochando ngayo korwera elinde bakwanira yona bwato bosibuli boko bakwanira buno mugambi obo ndata konywa mokungu kabere ne nyangi na kolete igo lerasima enyangi yane ntangani esansuranu gose nabongole to mokungu okabere wakina kiri chikorigote nyangi kia kolete litangani kanisa onye go kolete nyangi kanisa Christian marriage teri kwalao polygamy teri kwalao bakungu bange yora lete kando awubona karoko kore enyangi omonto yo konywa mu kabere etoko teba sili chikonga tobwati capacity
Yoko soa into another marriage. You don't have capacity. You don't have capacity. You lack capacity yoko soa senyuom. Iko bono oyo mutangani akanda osoera tene into biastari kila usengi yakora kwa ki. Ibona is actually a ground for umutangani go sanso lenyuom elie tangani ngaki kwaje uno botomani. As Christian. Christian teli kuruiba. Christian marriage, Hindu marriage. Na civil marriage. Echinjiri kuruibaga otware bakungu bange. Omukungu no yomugutwa. Wakiri twa majiri korana abantu bari baranyomanire matuko lakini de sarudana enyoma ni yakoba enyoma ekera abantu bari ikeranete ose ba eri kirinse babwate sati bede banjete no musaje no mukungu ndome korana bamenye ndi babwate mpaka abana ko nyaba tore ngainega lakini no makorto mukungu kabere ba korana ne nyanki kanisa gente ke karo kedi chiko ga irigo jari ararira bono ekaro to kwana current buna to kugamba iga onye bali mbabwate ni yabete registered yentangani omuntu tabwati busubuli bokonywa iko bono nakututebe na iko minitinga nyomelie tangani asa maiso elichiko teli nyuomo iko bono teli kirinzi iko muntu lakini yale kutoka ngani maite ntobwate ngento tokoro register register ya marriages ekoba kept no muntu oli okurukunga register of marriages kwaroli to gochikoli kinyuoma aroro ya kabere enyuomende getanga getanga goikora arusi goikora ora sansole nyuomelie tangani omanye gochikonyuoma igonye gokorora omonto gakogenda okore nyangi no mungino kabere ase kanisa eminiti nganyuomelie tangani takoletiki terikiriaro terikiri iko terikiri terikiri ase amangana ye register yenyuoma iko bona abasubati ngosire ketia no musubati takire koba macho ose abone lakini uri mwana na bari na naro ubone ngakiara baru terikiri umata nyuome kare terikiri go nyuoma te egres period na batebe tinki ale ngororo koru ekaroli chikerie tetiku 2014 abantu mbaya tubo sibole koru 2014 mpaka 2017 oikira 1st August 2017 go chabaka bana to igaran stake oike nyuome likibu emanye gotambuliwa aseli chiko oigere kibu onye terikiri igo ayina mangana na gotebia akobanga emumenya tamu wakiri bona abantu ba differences between amangana atu kwa Christian civil na custom mondo tena bona na korte nyange bona ngende na ndege koro no takiruburu kanjinyo mechi mbu yagwa kwanira abu iyo ndongera tokoruka aseli ko toko kwanira kere ase section 8 section 8 yeli jike koro kunga conversion of marriages mbora twa tiekere kotebanga ki enyuomo ye Kristo etageto mu kungwa yo enyuomo ya civil etageto mu kungwa yo customary ere tu atebete ngere potentially polygamous lidio go chiga kore marriage ya customary yege koro parties abaiga ba kore nyuo nabo bara atebe ngaki intuno ata ko kore yege koro eto tage tutunyo convert ebe monogamous kwaroli tutage tutori ke consent ngaki etu akore nyuo yege koro ntomanyete siri chike nyuo yege koro nkwala ire muntu twara bangira babere batatu bane lakini intu tualire iranga nyuome na twanya kore yege koro ni igere yo musacho yo mono mukungo yo kwarori lakini bono muntu ole se nyuomere polygamous tayari boro kwatenga nonyare gonjoro likorwe se nyuome yego chise onye kore se nyuomere polygamous ye customer for example yege koro no bwata bangira bari babere to bwati bagaliri chiko liyo gochika kore nyangi kanisa ndiyo to konya onye gobwate babere tayari you can to kurwe senyoma yebwate liba gali gutwara bangi na bangi ando endo so senyoma gutwara yo korochi tayari no bwate babere ga ichi kondi kurwe baganga orusie nyoma ya bangi na bangi ogendo chiko so senyoma inde korete ire yo ndiri kurwe bageli lakini oyorese nyoma ya yege koro ekoruri bagali abangi na bangi onye taranyo mungino kabiri kabwa tolio na bako enda convert ata benga twerure enyome yeito na yakere yege koro nige gochikoba yo musacho yo mono mukungwa yo wakiri ntote na serikali nige bwa certificate ya mayenyo certificate eliye koro gosenga eliye koro ndela ya mone wa mbia mono na bonko era neliga ase nyoma yege Kristo ne ya omonto oli okoro kungana yaro mu pastor agotwara chi certificate irenga isatu ekaro mu assign certificate chiri eyemo o abali banyoma ni kwarari
ya kabere onye tigara nero ibone ye kanisa ekobere se kanisa ya gatatu abwato bos aire neli chikoli mwate responsibility yo konyere bakasomoliki konyere ne bakasomoliki we chinyoma amote ngenyangi igana chete nkanye bwatania nyeliki bono gochi certificate chikorunirenga isato ase enyoma ye kanisa na ase nyoma yende ya yegenge yegetwate ba yegekorogete mwachira ali sere moliki we chinyoma mwakwanira ro enyoma yabeire akoba yemo aro atigare na yemo anyeri kinse igochi chinyoma nchikareta certificate chikobairenga iberese nyoma yegekoro nande ntubwate register no chena bono togoja twakora esaji yo mugondo twamanyanga ki ngoro manyero mugondo ketene no na so muliki bwe chinyoma na buko yando kore research na mangana nje ko se yanero oche ki ose nyoma yago ne likiri o apply application for us ukomanye status ngaki enyoma ne likiri o likiri biasa no manjumu ni kartori tu chokora de kaisa to igawa kirto kore nino jina na Dominic Nyaboto no are me yumoroberio mil denzi ade no are me yumoroberio gento na somira abu ekenene ngelina chinyoma chinyinge njirari kiwa igabando badakere banyoro manyi beriki buna omokungu no mosaja lakini ichikondo jemna wakiri adabire asa abana barabu ni babato bosibore asibare baramba bwadina bana baramba bwadina osinyange nyangire yosteriki amangana yo konywa magoso gotanywa mana tali kwa affect yo bosibore bwa bana we chikiro tanga whether you are married to each other or not onye ko konyora abana go ikole ndabana tali nyome go chakogero abana baro go bane ya yo twali certificate twara kwanyorira abana ego ikole ndabana whether monyo maini go se monyo maini omokungu araba morogirende ngakinyange yo sansoro meda bakura baje babekura morogire no musaja na bako ba morogire nyangine sansoro whether dijigo se ono mbora bona akuna mangana evidence evidence biro ase grounds chirule chogo sanzo le nyoma yege Kristo borogite ndara boli kiraro wakire gato gora lakini ekesi yake karogia borogi evidence ngakyo jaba bona abuti na bonta amanyi oma tolio koteba ngoborogi boro ne odakere go proof na ere Brighton toraji gokora I think we can wind up asoko kwanere process kwanira sinini kwanire asini tokore process nanda bora nyo twakorera mangana echi besan lili kwa bekire kina ngaki ya divorce bona for instance ngaki ya kogenda what are the stages wa file lili kina kiako kwa ira masakaroli bona kwa tabiri ngaki nje nda totigane kwarali nabu ata matuko 15 koiraniria kwarali 15 days koiraniria ngaki enyome nta na nje sanzo rugo tinta getie sanzo amangana yango tebi kunga ninje mbwata magoso ngore tik timbwati magoso bono na bara bwata mangana abi na bakoiraniri gositairaniri ekera tarairaniri kora tuli twa file ntogoro kanga application to proceed and defended ngo muntu nanta geta bono kogendera ne kineke olie sengenjo takore tik tachi tiga igache kokoraki koiraniria kwaroli ekorowa application ya etire na libono goche koti kwa rubo shaidi kwa ngaki olie ntaide ko motiga sengenjo botoman ntaide ko motiga sengenjo ya mangana ya na ya kubwati kwaroli ekero mu ategere ekoti ngochire certificate chikoruwa sekina ya divorce certificate yimire ndobwate certificate ntangani koruku decree nisi a temporary divorce kwaroli ekoruwa ngabono oyo igoyo ire kine code oro ke iria maana ngaki nega ne irinti ko monto yo ekoti ya rwe decree nisi decree nisi yiga eko ire metie sita yamanya ko so ke certificate bono ya divorce korukunga decree absolute emetie sita yere gatiga iga ne erie rule ngaki na bonda achenje karengarali ndana mbono mondomia ngwa bantu mabe ngo file bare divorce na ande baikanjira baigwana na baina bina ngo beka tole koti ga botambe ekaro liri moga asite konya komane abagwakiri ba asite konya komane court igoro yekine kiyo gotigana abantu bari na ande gwacha konyora bari bakari kunywe cha yamo batikira mangana ayo agora a divorce so in brief that is the process yogo kora amangana yekine ga divorce
Ebia sana manjumuri dwa wakiri ototebirie mang'ana maya sana twamanyire richika stiru ontobe toko teba nikira rituko alito toko yona rinde na turarana ntoba insiko yeri chiko ya tukaidibuya wakiri karuri ngana lya mwalyo turinge biservete karo tiarage sistondo jewa mbuya mono omurigeria ondizi TV eyero bwansu bwo mugusi naende turatebe ngo bwansu bwo richiko aseri tukuri aramisi naende nabo totete ko bayiriere iranga botambe aramisi ntogendere ko semani ntogendere ko rokerania erinde tobekane boronge korengana buna richiko rigoteba mbuya mono naenda sogontegerera njino muwakili Hilary Ongori Tom pia sana wakiri jojumo litugara tajiti taigwete buya igo namo agrete simigo agantebi ngaya na igwete akokorra likubaiga ngateba ngarinde tigangiche inde mo represent bia sana geto ko musabiro ko bana kwa wango oyo wakiri jojumo ando se saberede nangumaga dore simto ngaki likuba lya poire bia mono machubure ko kwa bai me andi Steven Robans mo usidomira nitukuri angyo ebato ke free friday ekero nanya sago tuanje litukuri angyo show tanero renge producer tukuru asensa media studio to wakirambia mono yenda ko me andi Steven Robans mo Steven Botamberiane Brighton Makoli.